Ахуыргӕндты егъау куыстӕн аргъ скодтой Дзӕуджыхъӕуы наукон центры филиалы дӕр. Ӕмбырдмӕ саккаг кодтой республикӕйы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Александр Пациорин. Сӕ раныхасы фӕнысан кодтой, зонадӕн стыр ахадындзинад кӕй ис ныртӕккӕйы царды, уый. Арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой, мадзалмӕ чи ӕрбамбӕлд, уыдонӕн. Бӕстӕйы наукӕмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдоны фӕллойӕн аргъ скодтой кады гӕххӕттытӕй. Уымӕй уӕлдай скодтой кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ ивгъуыд азӕн. Снысан кодтой 2000 ныртыккӕгӕм азы куысты план. Аныхас кодтой редакцион рауагъдадон архайды тыххӕй дӕр.